Чаа, ам шырыңма дугайында чугаалажыылыңар че. Шырыңма дээрге ам шыңганны шып турар хап болуп турар ийин-не. Ынчалдыр харын бөдүүн чүдүр чугаалаар болза. Шырыңманың тургузуу база тускай болуп турар ийин. Шырыңмада аңгы бир кезек клеткалар бар болуп турар, оон аңгы-аңгы бүдүмелдер бар болуп турар. Бир бүдүмелдер шырыңманың быжыын, кадыын харыылап чоруп турар боор. Бир бүдүмелдер шыңганның эки эглирин, шөйлүрүн харыылап чоруп турар болуп турар. Ынчап кээрге база мага-ботта шырыңманың кайда турарындан ооң шынары база өскерлип чоруп турар болуп турар ийин. Бир кезек черлерге дег кадыг, быжыг, шуут үзүлбес шырыңма херек болуп турар. А бир кезек черлерге эки шөйлүп турар, эки эглип чоруп турар шырыңма херек болуп турар. Ынчап кээрге ол негелделер аайы-биле ол шырыңмаларда аңгы-аңгы бүдүмелдер бар болуп турар. Харын бирээзинде бирээзи хөй боор, өскезинде өскези хөй боор. Ындыг болуп турар. Ол ынчап кээрге шырыңманың харын кол-ла ындыг ажылы дээрге аңгы-аңгы шыңганнарны хаптааш, оон шыңганнар шимчеп чорупкаштың аразынга бот-боттарынга тутчуп калбас, чыпшынчып калбас кылдыр тудуп чоруп турар болуп турар аан олар. Шимчеп тургаштың эки чылар боор кылдыр, эки таяр боор кылдыр ажылдап чоруп турар болуп турар ийин шырыңма. Ол дээрге харын ындыг билиишкин чоруп турган чоокка дээр. Ам болза чогум шырыңманы элээн делгемчидир көрүп турар апарган ийин. Шырыңманы чүгле шыңганнарның хавы деп санавайн турар апарган. Шырыңманы бүдүн-ле мага-боттуң хавы деп санап турар апарган ийин. Чижээлээрге, көрүңер даан, шырыңманы мынчаар көрүп апарган. Шырыңма дээрге-ле бүгү аъттың, бүгү мага-боттуң хавы болуп турар. Оон ол хавының иштин долдуруп каан болуп турар аңгы-аңгы кезектер-биле. Бир кезектерде шыңганнар эжелеп турар боор. А оон соонда шырыңма бүдүн хап боорда, ол хаптың иштинде база аңгы-аңгы кезектер бар болуп турар. Аңгы-аңгы каттар бар, аңгы-аңгы үүрлер бар, аңгы-аңгы харын кармактар бар деп-даа болур болуп турар. Ынчап кээрге, оон соонда ол аңгы кармактарны, аңгы үүрлерни, аңгы хаптарны аңгы-аңгы органнар эжелеп турар болуп турар. Бир кезек черлерде ону шыңганнар эжелеп турар, бир кезек черде ону чүрек эжелеп турар, бир кезек черде ону өкпе эжелеп турар дээштиң, оон-даа өске болуп турар. Ынчап кээрге шырыңманың кол, бо чурукка база көрүп бээриңерже, бо шыңганның хавы болуп турар таварылгазы-дыр бо шырыңманың. Оон база бир солун чүве дээрге, көрүңер даан. Чеже-даа шыңганның хавы боорда, ол шырыңма ол шыңганның иштинче өттүр уламчылап чорупкан болуп турар бо. Көрүңер даан бо. Хавындан эгелээш, мынчалдыр уламчылап чорупкаштың, чорупкаш, бо шыңган хендирин бүрүзүн база долгандыр турар болуп турар, шып алган болуп турар. Ынчап кээрге бир эвес чүгле шыңганның ниити хавы турган болза, бо шыңган иштинде шыңган хендирлери анаа тоглап бады бээр, чаңгыс черге чыглы бээр турар боор. Ам ону болза шырыңманың бо иштээр кирген кезектери тудуп чоруп турар болуп турар ийин. Шак-ла ынчалдыр база өске органнарның иштинче база уламчылап өттүр чоруп турар болуп турар. Ол органнарның база клеткаларын тудуп чоруп турар. Ол органнарда, оон соонда бир солун чүве дээрге, бо шырыңмада нервилер болгаштың хан-дамыр шырыңмада чоруп турар болган. Шырыңма оларны тудуп чоруп турар болуп турар. Ол ынчап кээрге шырыңманың харын бо база бир чуруу бо-дур бо. Бо база чуруктары бо. Ол болуп турар. Ол ынчап кээрге ам шыңганның дег улуг ындыг, чок, шырыңманың дег улуг ындыг ажылы дээрге бүдүн мага-ботта турар органнарны тудары болуп турар ийин. Оларга чөленгииш, даянгыыш боор аан, оларга хевир бээр болуп турар аан. Бир эвес ол хап чок турган болза, шупту чүве анаа черже тоглап бада бээр. Кандыг-даа хевир чок, хевир-дүрзү чок. Анаа-ла ындыг ниити анаа митпек мындыг бүдүмел апаар болуп турар ийин да. Ам шырыңма бар болганындан ол шупту органнар хевирлиг, дүрзүлүг болуп турар. Оон ол органнарны эки бүдүмелдер-биле хандырып турар хан-дамырны, нервилерни база тудуп турар. Ол нервилерге чер болуп турар, олут болуп турар, чыдар чери болуп турар хан чүүл болуп турар ийин шырыңма дээрге. Ынчап бээрге безин сөөктерни база мынча деп болур аан. Сөөктер дээрге база шырыңма иштинде турар анаа-ла хан дустар болуп турар аан. Кальций, магний дээн уткалыг, фосфор дээн уткалыг ындыг кеп бүдүмелдер болуп турар. Бир кезек шыңганнарда болза, ол хаптың иштин шыңганнар эжелеп турар. Ам сөөктүң таварылгазында болза, ол хаптың иштин анаа дустар эжелеп чоруп турар. Ол ындыг болуп турар. Ынчап бээрге шырыңма бүгү-ле шупту органнарны аңгылап тудуп турар боорда, өске талазындан ол шупту органнарны олар тудуштуруп, сырый харылзаалаштырып турар болуп турар. Бир-ле черге шыңган чок, шырыңма тыртылып каар болза, өске черге база салдарлыг боор аан. Ол ындыг болуп турар. Бир эвес бир черге шыңган, шырыңма дээр болза-ла, шырыңма тыртылып каар болза, ол кезек черде чоруп орар хан-дамыр база кыстыртып болур болуп турар, ол тыртылып каан шырыңма-биле. Ам кыстыртып аар болза, хан эргилдези баксырай бээр, бир-ле органның ажылы база баксырай бээр ындыг болуп турар. Ынчап бээрге база бо болуп тура, көрүңер даан. Бо шырыңманы көргүзүп каан болуп тур, ниити мага-боттуң. А бо дээрге аңгы шыңганнарны, бо дээрге чүгле сөөктү көргүзүп каан. Ол болуп турар. Ынчап бээрге хан ам билген боор силер, шырыңма дээрге-ле шуут бүгү мага-ботту шывап турар, бүгү-ле мага-ботту органнарны өттүр уламчылай чоруп турар дег нарын база-ла аңгы орган болуп турар. Анаа-ла ындыг херек чок чүве эвес болуп турар. Аңгы орган болуп турар. Ынчангаш амдыызында мооң-биле доступ каалыңар че. Дараазында сайгаржыр бис.